إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Musleh Maud radıyallahu anh bir seferinde kendi bir konuşmasında tebliğ konusunda beyan ediyordu. O zaman Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın zamanın olaylarından bahsederek şöyle buyuruyor. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatından sonra savaşlar oldu ya, onlarda çok kez Müslümanların sayılarının az oluşuydu. Suriye savaşında eksiklik vardı. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer'e yazdığı düşmanlar çok büyük sayıdadırlar. Onun için bize ordu gönderin. Hazreti Ömer araştırdı. Yani orduyu bulamadı. Kayıda alamadı. Çünkü Arabistan'ın kabilelerinin gençleri ya öldürülmüştü yahut da hepsi daha önceden beri ordudaydılar. İstişare için bir toplantı yaptı. Değişik kabilelerin temsilcilerini çağırdı ve bu meseleyi onların önüne koydu. Onlar anlattılar ki bir kabile var. Orada bazı gençler bulunabilir. Hazreti Ömer bir memuru görevlendirdi. Gidip o kabileden gençleri toplasın. Ve Hazreti Ebu Ubeyde yazdı. 6.000 genç sizin yardımınız için göndereceğim. Onlar birkaç gün içinde sana ulaşacaklar. 3.000 filan kabileden size gelecekler ve geri kalan 3'e mukabil Amr bin Madi Karib onu gönderiyorum. Tek başına 3.000'e eşit. Hazreti Müslim diyor ki bizim bir gencimizi eğer 3.000'e karşı gönderilirse diyecek ki bu ne akla hilafıdır. Halifenin aklı yok mu? Adamın birisi 3.000 kişiye mukabele yapabilir mi? Karşı koyabilir mi? Fakat onların imanı ne kadar kuvvetliydi. Hazreti Ebu Ubeyde radıyallahu anh Hazreti Ömer'in mektubunu aldı. Mektubu okuyarak dedi ki askerlerine mutlu olun, yarın Madi Karib size gelecek. Askerler ertesi gün Ömer Madi Karib'i istikbal ettiler ve sloganlar attılar. Müslümanlar dediler ki Müslümanlar yardım için 200 bin ordu geliyor. Onun için mutludurlar. Halbuki o bir tek Madi Karib idi. Ondan sonra 3.000 daha geldi. Ve Müslümanlar düşmanları yenilgiye uğrattılar. Halbuki savaşta bir insan 3.000'e karşı koyamaz. Diyor ki dilin savaşında bir insan birkaç bin insana mesaj ulaştırabilir. Fakat halifenin sözünü ne o kadar önem veriyorlardı. Hazreti Ömer Amr bin Madi Karib'e 3.000 askere mukabil gösterdi.
askerler itiraz etmediler. Bu nasıl 3000'e karşı savaşacak tek başına. 3000'e eşit saydılar. Ve çok yücelikle onu istikbal ettiler. Ve Müslümanların bu istikbali yüzünden düşman korktu. Ve anladılar ki belki de 100 bin, 200 bin asker geldi. Onun için onlar yenilgiye uğradılar. Ve yenilgiye uğrayarak oradan kaçtılar. Diyor ki bizim dahi kalbimize teselli vermeliyiz daha şimdilik. Anlatıyordu ki Avrupa'da, İspanya'da, Sicily'de tebliğ nasıl yapılacak, bu konuda bu olaydan bahsetti. Mısır'ın fetihleri, zaferlerinden bahsedeceğim. Orada bir Cengi Farahma savaşı vardı. Farahma Mısır'ın bir şehri vardı meşhur. Roma ve Kuluzi da Nil nehrine yakın bir dağ üzerindeydi. Allama Şibli Numani'ye göre Beytül Makdes'in zaferinden sonra Hazreti Amr bin As'ın ısrarı üzerine Hazreti Ömer Hazreti Amr bin As'a 4000 ordu gönderdi Mısır'a doğru. Fakat emretti, eğer Mısır'a gitmeden önce benim mektubum eline geçerse geri gel. Ariş'e gittiydi. Hazreti Ömer'in mektubu ulaştı. Orada ilerleme deniliyordu fakat şartlıydı. Hazreti Ömer dedi ki şimdi bir Mısır'a geldik. Ariş'ten Farma ulaştı. İslami savaşlara hakkında bir kitap var. Al-İktifa, orada yazılıdır. Hazreti Amr bin As Rafa adlı yere ulaştığı zaman Hazreti Ömer'in mektubunu aldı. Fakat bu korkudan dolayı ki burada geri gitme emri olmasın, Hazreti Ömer'in buyurduğu gibi elçiden mektup almadı ve yürüdü. Sonunda Rafa ve Ariş arasındaki küçük bir yere vardı ve onun hakkında sordu. Denildi ki bu Mısır'ın sınırları içindedir. Mektubu aldı ve okudu ve orada yazılıydı. Sizinle beraber Müslümanları alarak geri gel. Dedi ki siz bilmiyor musunuz ki bu Mısır içinde de? Dediler ki evet. Dedi ki Emirül Müminin emretti. Eğer Mısır sınıra gitmeden önce mektup elime ulaşa ben geri geleyim. Bu mektup bana Mısır'ın sınırına içeri gittikten sonra bana ulaşmıştır. Onun için yürüyün Allah'ın adıyla ve deniliyor ki başka rivayette Hazreti Ömer Amr bin As Filistin'deydi ve izinsiz olarak Mısır'a gitti izin almadan. Bu Hazreti Ömer bunu sevmedi. Ona yazdı mektup Hazreti Ömer. Hazreti Amr'a mektubu elçte ki Ariş yanındaydı. Mektubunu okumadı. Sonra Ariş'e ulaştı. O zaman mektubu okudu. Orada yazılıydı. Ömer bin Hattab tarafından Amr bin As'ın adıyla Ammabad şüphesiz sen arkadaşlarla birlikte Mısır'a gittin. Orada Romalıların çok sayısı var ve seninle birlikte az insanlar var. Ömer adına yemin ettiriyorum, Allah senin yardım etsin. Sen onları iyi götürmeseydin iyi olurdu. Mısır'a gelmediysen geri gel. Bu yolculukta Frama'dan önce bir Roma askerliğiyle karşılaşmadılar bir Müslümanlar. Yer yerde Mısırlılar onları istikbal ettiydiler. Ve ilk olarak Frama'da savaş oldu. Romalılar bu haber alarak değişik rivayetler var. Fakat o doğrudur ki Ariş Mısır'ın sınırına gittikten sonra mektup aldı. Yoksa olamaz ki bahane uydurulsun ki biz Mısır'a geleceğiz ve orada okuyacağız mektubu. Her neyse Mısır'a ulaştılar. O zaman ilerlemeleri lazımdı. Çünkü geri gelmiyorlar genellikle Müslümanlar. Romalılar bu haberi alarak Hazreti Ömer ile birlikte gelen ordu azdır. Fazla gün onları çeviremezler. Onlardan daha fazla sayıda. Biz onlardan daha fazlayız.
ve onları biz buradan götüreceğiz. Şehire, kaleye girdiler. Sonra Hazreti Amr bin As asker kuvvetini öğrendiydi. Silah bakımından birkaç kattırlar. Farmayı ele geçirmek için plan yaptı. Birdenbire saldıralım ve fesil kapılarını açalım. Yahut onların erzakı bitinceye kadar onun çevirelim. Müslümanların çevirisi sertten sert oluyordu. Ve Romalılar geri çekilmiyorlardı. Böylece bu kaç ay devam etti bu. Bazen bazı Romalılar dışarı çıkıyorlardı. Ve 2-3 defa savaşlara geri giderlerdi. Burada Müslümanlar üstün çıkarlardı. Bir gün Romalı dışarı çıktılar. Müslümanlarla savaşmak için. Müslümanlar üstün çıktılar. Ve Romalılar hezimete uğradılar ve kaçtılar. Müslümanlar onların arkasından gittiler. Ve çok hızlı çıktılar. Ve kapıya kadar Fasil'in kapısını açtılar. Ve Fetih Mubin'in yolunu açtılar. Bilbis Fatih nasıl oldu? Farama'dan sonra Hazreti Amr bin As Bilbis'e gitti. Romalı kendi yoluna kendisine mani oldu. Bilbis Fustat'tan 30 kilometrede Şam yolundadır bir şehir. Ki Müslümanlar Babilon'un kalesine varamasınlar. Babilon eski lügatta Mısır'ın diyarında bu kullanılıyor bu isim. Özellikle Fustat önce Babilon deniliyordu ona önce. Romalılar burada savaşmak istiyordu. Fakat Hazreti Amr bin As onlara dedi ki siz acele etmeyin. Biz sözümüzü önünüze koymadıkça ki yarın özür dilemeyesiniz. Sonra dedi ki siz Abu Meryem'i sefir olarak gönderin bana. Onlar savaşmadılar ve her iki elçi gönderdiler. Her iki Bilbis'in temsilcileriydiler. Hazreti Ömer onların önüne Müslüman olmak ya cizye vermeyi teklif etti ve Mısır ahalisi konusunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyruğunu söyledi. Siz Mısır'ı fethedeceksiniz. Öyle bir ülkedir ki orada kıraat vardır. Siz onu oradaki insanlara merhamet edin. Çünkü onlar için sorumluluk ve silah rahmi vardır. Ya dedi ki musahiret vardır. Bu her iki elçi bunu dinleyerek dediler ki bu uzak akrabalıktır. Bize izin verin, biz geri giderek söyleyeceğiz. Hazreti Amr bin As dedi ki beni aldatamazsınız. 3 günlük mühlet veriyorum size. Siz iyi bir şekilde muameleyi düşünün. İki elçi dediler ki bir gün daha fazla fırsat verin. Tamam dedi. Her iki Kıptıların lideri Mukawkas ve Roma şehrinin hakimi Artabun'a gittiler. Ve Müslümanların sözünü onların önüne koydu. Artabun kabul etmedi. Ve savaş niyetiyle geceleyin Müslümanlara saldırdı. Artabun ordusunun sayısı 12 beyan ediliyor. Müslümanların büyük bir sayısı burada şehit oldu. Ve Romalıların bir askeri öldürüldü ve 3000 esir alındı. Ve Arkadun kaçtı. Ve daha sonra dedi ki o savaşta öldürüldü. Müslümanlar onun ardesiyle birlikte İskenderiye kadar yenilgiye uğrattılar. Tarih yazarları muttafiktirler ki Müslüman Bilbis'te bir aya kadar kaldılar. Bu arada savaş oldu. Ve sonunda Müslümanlar zafere ulaştılar. Fakat ihtilaf ediyorlar bu konuda. Bu az mıydı bu savaş ya çok muydu? Bu savaş esnasında öyle bir olay oldu. Müslümanların akıllı ve ahlak üstünlüğünün delilidir. Olay şöyledir. Bilbis'te Yüce Allah Müslümanlara zafer verdi
Orada Mukaukas'ın kızı yakalandı. Adı Armanusa idi. Babasının sevgili kızıydı. Babası Konstantin bin Hırkal ile evlendirmek istiyordu onu. Evliliğe razı değildi. Hizmetçisiyle birlikte yürümek için Bilbis'e geldiydi. Her neyse Müslümanlar onu yakaladılar. Hazreti Amr bin As bütün eshabların meclisini topladı. Ve Allah-u Teala'nın buyruğunu söyledi. Kul cezaul ihsane hal cezaul ihsane illal ihsan. İhsanın mükafatı ihsandan başka olabilir mi? Sonra bu ayet ile alakalı olarak Mukawkas bize Peygamberimize bir hediye gönderdiydi. Ben düşünüyorum ki bu kızı ve onunla birlikte diğer hizmetçileri ve mal elimize getiren malı hepsi Mukawkas'a gönderin. Hepsi Amr bin As'ın sözünü kabul ettiler. Sonra Amr bin As Mukawkas'ın kızı Armanusa'ya onun bütün mücevherleriyle ve diğer kadınlar ve hizmetçileriyle birlikte çok ihtiram ile, sevgiyle onu babasına gönderdi. Geri giderken onun hizmetçisi Armanusa'ya dedi ki biz her taraftan Araplardan çevrildik. Biz Arap çadırında can ve hürmeti korunmuş görüyorum. Fakat babamın kalesinde canımın korunmuş olduğunu görmüyorum. Babasına gittiği zaman Müslümanların davranışını görünce çok memnun oldu. Sonra Dönen bir yer. Onun fethinin zikri vardır. Bilbis'in zaferinden sonra Hazreti Amr bin As çölün sınırında ilerleyerek Dönen'in şehrine ulaştı. O da Nil yerindeydi. Bu Süveyz'e yakın Roma denizleri birleştiriyordu. Bugünlerde orada Kahire'nin Uzbukiye mahallesi vardır. Orada bugünlerde Dönen şehri oradaydı. Romalılar orada kaleye girdiler. Bunun yanında Nil'in kapısı vardı ve onun birçok orada kayıklar olurdu. Babilon'un kuzeyindeydi bu şehir. Mısır'ın büyük kalesiydi, en büyük kale. O bakımdan Dönen bu sevgili bölge eski zamanların Firavunların başkenti kaldıydı. İlk olarak ilk savunma denilebilir. Dönen'e giderek Müslümanlar oraya yerleştiler. Romalılar Babilon kalesinde en iyi ordusunu gönderdiydi. Dönen kalesini kuvvetlendirdiler. Savaş için hazırlandılar. Casusların haberlerinden Hazreti Ömer bin As haber aldı ki onların ordusu Babilon'un kalesi yahut çevirmesi için yeterli değil. Medine bir kasid vasıtasıyla mektup gönderdi. Ve Mısır'ın durumunu, kalelerin detaylarını ve saldırmak için yardım istedi. İlan ettirdi ortada ki yardım çabuk gelecek. Ondan sonra Dönen'e doğru ilerledi ve onu çevirdi. Gıda girmeyi yasakladı. Babilon kalesi. Romalılar vardı. Buraya gelmeye çalışmadılar. Bilbis'in durumunu gördüydüler. Biliyorlardı ki Araplarla açık sahada savaşamayacaklar. Dönen'in ordusu çok arada bir çıkıyorlardı ve geri giderlerdi. Birkaç hafta geçti böyle. Bu arada haber aldılar ki hilafetten ilk yardım ordusu geliyor. Bugünlerde ulaşacak. Bu haber ile Müslümanların kuvveti çok, himmetleri çok çoğaldı. Hazreti Ömer İslam ordusunun yardımı için 4000 asker gönderdi. Hazreti Ömer her 1000 asker üzerinde bir amir görevlendirdi.
Bu amirlerin adı Hazreti Hubeyd bin Avam, Hazreti Mikdad bin Aswad, Hazreti Ubada bin Samit ve Hazreti Maslama bin Muhallad idi. Bir söze göre Hazreti Maslama bin Muhallad yerine Harca bin Huzafa amir idi. Hazreti Ömer bunları göndermekle Hazreti Amr bin As'a mektup yazdı. Seninle birlikte 12 mücahid var. Bu sayısı asla yenilgiye uğramayacak. Romalı Kıptilerle birlikte Müslümanlara savaşmak için çıktılar. Büyük savaş oldu her iki ordu arasında. Hazreti Amr bin Alas hikmetle üçe böldü kendi ordusunu. Birisini Cebel-i Ahmer'e durdurdu. İkincisini Benen'e yakın Nil kenarında bir yerde oturttu ve geri kalan orduyla savaşa gitti. Büyük savaş varken Cebel-i Ahmer'deki gizli asker arkadan saldırdılar. Onların düşmanın nizamı bozuldu. Benen'e doğru koştular. Orada İslami askerin ikinci kısmı vardı. Onların yoluna mani oldular. Böylece Romalı askerler Müslümanların 3 ordusu arasında yakalandı ve düşman yenilgiye uğradı. Değişik zaferlerin konusunda zikir vardır. Benen'in zaferinden sonra ilk olarak Kuyum bölgesine Hazreti Amr bin Alas zafere ulaştı. Ve bölgenin lideri bu öldürüldü. Sonra Enüş Şems ve Müslümanların Romalılarla karşılaştılar. Bundan önce 8.000 mücahid yardım için Hazreti Amr bin As ile birleştiler. Hazreti Ubada bin Samit, Hazreti Mikdad bin Aswad ve Masla bin Muhallad vesaire dahi oradaydılar. Bu savaşta dahi Müslümanlar zafere ulaştılar. Ondan sonra Fiyun'un bütün vilayetine Müslümanlar zafere ulaştılar. Müslümanların bir ordusu Hanefiye'nin 2 şehri muzaffer oldular. Babilyon Kalesi'nin savaşı yahut Fustat zaferi konusunda yazılıdır. Hazreti Amr bin As Benen'in zaferinden sonra Babilyon Kalesi'ne doğru ilerledi ve onu çevirdi. Şimdi o bölgenin ismi Fustat'tır. Sebebi şudur ki Arapçada çadıra Fustat derler. Hazreti Amr bin As kaleyi fethettikten sonra oradan yola çıkma emretti. Tesadüfen bir güvercin orada yuva yaptıydı çadırında. Emretti ki bu çadır burada kalsın. Ve Hazreti Ömer İskenderiye'den geri dönüşünde orada bir şehir yaptı ve Fustat adıyla meşhur oldu. Kalede 5.000-6.000'e yakın olduğu beyan ediliyor ve silahlıydılar her bakımdan. Hazreti Amr Babilyon Kalesi'ni çevirdi. İskenderiye'den sonra bu çok kuvvetli kaleydi ve tuğlalarla yapılmıştı ve Nil sularıyla çevriliydi. Çünkü Nil de vardı ve gemiler orada duruyorlardı. Kapı da onun için çok uygun bir yerdi. Araplar bu kuvveye saldırmak için aletleri yoktu ellerinde. Gerekli. Bunun için hazır dahi değildiler. Hazreti Amr ilk olarak bunu çevirmeye hazırlandı. Mukavkas Mısır'ın kralı Amr bin As'tan önce kaleye ulaştı ve savaş için hazırlandı. Zübeyir dağa ata çıktı ve gerekli olarak bu arada Romalı asker kaleye dışına giderek savaşıyorlardı ve geri giderlerdi. Bu arada Mukavkas kendi elçilerini korkutmak için Hazreti Amr bin Yas'ın yanına gönderdi. Hazreti Amr bin As Hazreti Ubada bin Samit'i gönderdi ve barış
yapmak için yalnız 3 şart koştu. Müslüman olun, cizye verin yahut savaş olacak. Dedi ki bunun dışında başka bir konuda biz barışa ulaşamayız. Barış yapmayın. Mukavkas cizye vermeyi kabul etti. Burada Hırkal'dan izin almak için Hırkal'a gitti. Hırkal onu kabul etmedi. Mukavkas'a kızdı. Ona ceza vererek onu sürgün etti. Babilon'un kalesinin zaferinde biraz gecikme oldu. Hazreti Hubayr bin Avam dedi ki ben şimdi canımı Allah yolunda vermeye razıyım. Umarım Allah-u Teala bununla Müslümanları zafere ulaştıracak. Bunu diyerek açık kılıç aldı eline ve kalenin duvarına çıktı. Merdivenle vasıtasıyla bazı hesaplar da geldiler. Slogan attılar duvarda ve bütün ordu nara attı. Kale sarsıldı. Müslümanlar dediler ki Müslümanlar içeri girdiler. Koştular. Hazreti Subar inerek kalenin kapısını açtı ve bütün ordu içeri girdi ve savaşarak kaleyi ele geçirdiler. Hazreti Amr bin As aman verdi onlara ki Romalı asker kendileriyle birlikte birkaç günlük erzak alarak çıksın ve kale Babilon'da ıslah ve yemek orada kalsın. Çünkü o Müslümanların ganimet malıdır. Ondan sonra Hazreti Amr bin As Babilon'un kaleleri ve üstler duvarlarını kırdı. Babilon'un kalenin fethinden sonra İslami ordu Mısır'da değişik kalelere ve bölgelere zafere ulaştı. En olarak Naklius, Subes, Kıryon vesairedir. İskenderiye'nin zaferi nasıl oldu? Bu konuda yazılıdır. Fustat'ın zaferinden sonra Hz. Ömer İskenderiye'nin zaferinin dahi izin verdi. İskenderiye ve Fustat arasında Kiryon adlı yerde büyük savaş oldu. Müslümanlar zafere ulaştılar. Ondan sonra İskenderiye kadar Romalılar karşı çıkmadılar. Mukavkas cizye vererek barış yapmak istiyordu. Fakat Romalılar baskın yaptılar. Bu neticesinde Mukavkas Amr dedi ki o ve Kıpti kavim savaşta değil. Onun için bize zarar gelmesin. Kıpti bundan ayrı kaldılar. Onlar İslami ordu ile birlikte kaldılar. Ve Müslümanlar için yol açtılar. İskenderiye'nin savaşında Kıpti Müslümanlar erzak verdiler. İskenderiye'nin önemi şundan öğrenilebiliyor. Müslümanlar İskenderiye'yi fethettikleri zaman o şehirde başkent gibiydi o şehir. Konstantiniyye'den sonra Bizantin'in ikinci büyük şehri idi. Daha fazla dünyanın ilk ticaret şehriydi. Bizantin'i bunu biliyorlardı Bizanslılar. Eğer burada Müslümanlar üstünü çıkarlarsa çok kötü neticeler çıkacak. Bu perişanlık durumunda Hırakal şura kadar söylediydi. Eğer Araplar İskenderiye üstün çıkarlarsa Romalı helak olacaklar. İskenderiye'de Hırakal Müslümanlarla savaşmak için kendisi hazırlandı. Fakat hazırlık esnasında öldü ve onun oğlu Konstantin padişah oldu. İskenderiye kendi kuvvetiyle duvarları ve koruyucuların çokluğuyla savunma bakımından çok belli bir yeri vardı. İskenderiye'nin çevirisi 9 aya kadar devam etti. Hazreti Ömer'i teşviş etti. Mektup yazdı. Siz orada kalarak belki ayyaş oldunuz. Yoksa Mısır fethi o kadar niye gecikti? Bununla birlikte Müslümanlarda cihad verin ve savaşa girin. Hazreti Ömer'in bu mektubunu okuduktan sonra Hazreti Amr bin As Hazreti Ubada bin Samit'i çağırdı ve alem verdi onun eline. Müslümanlar savaştılar ve şehri ele geçirdiler. Orada Hazreti Amr Medine'ye elçi gönderdi ve dedi ki ne kadar gidebilirsen git ve Emirül Mu'minine müjde ver.
Ata deve bindi ve Medine'ye vardı. Öyle vakti vardı. Bu düşünceyle ki bu önce Nebevi Camii'ne gitti. Tesadüfen Hazreti Ömer'in cariyesi oradaydı. Sordu, nereden geldin sen, kimsin? Elçi dedi ki İskenderiye'den geldim. Elçi hemen Hazreti Ömer'e haber verdi ve geri geldi ve dedi ki Amirul Muminin seni çağırıyor. Hazreti Ömer beklemeden önce dışarı çıktı ve çadır aldı ki elçi geldi. Zaferin haberini aldı ve secde şükür etti Hazreti Ömer. Camiye geldi ve munadi ettirdi. As-salatu camiatun. Bunu diyerek bütün Medine'ye geldi. Elçi hepsinin önünde zaferin durumunu anlattı. Daha sonra Kasid Hazreti Ömer'le birlikte evine gitti. Onun önüne yemek kondu. Hazreti Ömer ona sordu. Bana niye gelmedin? Direkt dedi ki ben düşündüm ki siz rahat ediyorsunuz. Dedi ki sen benim hakkında niye düşündün? Ben öğleyin uyursam kim hilafetin sorumluluğu kimin üzerinde olacak? İskenderiye'nin zaferinden sonra bütün Mısır fethedildi. Bu savaşlarda çokluklar esir alındı. Hazreti Ömer bütün esirleri konusunda Hazreti Ömer'e mektup vasıtasıyla emir verdi. Hepsini çağırarak deyin. İstiyorlar ki Müslüman olsunlar ya da kendi dinine bağlı kalsınlar. İslamiyet'i kabul ederlerse bütün haklar verilecek. Müslümanların bütün hakları. Yoksa cizye vermeleri gerekecek. Bütün zimmilerden alınan. Hazreti Ömer'in bu emir orada okundu. Birçok esir Müslüman oldular. Birçok kendi dinine bağlı kaldılar. Bir insan Müslüman olunca Müslümanlar Allahu Ekber sloganını atıyorlardı. Birisi Hristiyanlığı kabul ediyor ise bütün Hristiyanlar tebrik ediyorlardı. Müslümanlar üzülüyorlardı. İskenderiye'nin kütüphanesinin ateşe verilmesinin konusunda da beyan ediliyor. Gerçeği nedir? İskenderiye'nin bu zaferi esnasında muhalifler özellikle Hristiyan yazarlar tarafından bir itiraz yapılıyor. Hazreti Ömer İskenderiye'de mevcut büyük bir kütüphanenin ateşe verilmesini emretti. Bu itirazla birlikte sanki bir fikir veriyorlar ki Müslüman eliyazu billah ne kadar bilgiye muhalif idiler. Ve İskenderiye'de var olan büyük bir kütüphaneyi ateşe verdiler ki 6 ay ateş devam etti. Halbuki her iki bakımından bu tamamen yapma gibi görülüyor bu itiraz. Çünkü onun rehberi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş: talabul ilme farizatun ala kulli muslimin ve muslimatin. Her Müslüman için bilgi almak farzdır. Utlubul ilma velav bis-sin. İlim Çin'e gitmek isterse yine oraya gidip bilgi edinin. Kur'an-ı Kerim'de ilim ve akıl ve tedabbur ve tefekkür için birçok ayetler varken bu gibi insanları kütüphaneye ateşe vermeleri bu akla mantığa aykırıdır. Bunun dışında birçok araştırmacı Hristiyanlar dahi vardır, Avrupalılar dahi vardır. Bunu terdit ettiler ve ispat ettiler. İskenderiye'nin kütüphanesinin ateşe verilmesi olayı tamamen yapma ve yalandır, uydurmadır. Mısır'ın bir bilgini Muhammed Rıza Abdüssenif Sirat Ömer Faruk bu olayından bahsederek diyor, İskenderiye'de ateşe verilmesi gibi itiraz ediliyor. Onun zikri Abul Farc Malti yapmıştır. Bu olay tarihin bir kitabı Muhtasir-ü Doval da yazmıştır. Bu yazar 1226 senesinde doğdu ve 1286'da vefat etti. Yazdı ki fetih zamanında Yuhanna Nahvi adlı bir zat Kıpti papaz idi. Müslümanlarda Yahya adıyla meşhur idi. İnanç bakımından Hristiyanların Yakubiye fırkasına bağlıydı. Onun ve daha sonraki Hristiyanlar inancından geri döndüler. Üçlü inançtan, Hazane Mulukiyetten hikmet kitaplarını istedi. Hazreti Ömer bin cevap verdi. Hazreti Ömer bin Hattab
Hazreti Ömer'in izin alacağım ve daha sonra söyleyeceğim. Bu tamamen uydurma şeydir. Fakat her neyse beyan edeyim. Reddetmek için. Hazreti Ömer dedi ki sizin istediğiniz kitaplar eğer onlar Allah-u Teala'nın kitabına uygun ise Allah-u Teala'nın kitabında ne varsa bizim için yeterlidir. O kitaplara ihtiyacımız yok. Eğer onların maddesi kitapların Allah-u Teala'nın kitabına aykırıdır, o zaman yine kitaplara ihtiyacımız yok. Böyle kitapları ateşe verin. Hazreti Amr bin As İskenderiye'nin hamamlarında bu kitapları araştırdı ve onları yaktı. 6 ayda onlar bitti. Bu rivayetin zikri Taberi tarihinde yok. İbn-i Asir'de yok. Yakubi ve Kindi'de yok. İbn-i Abdülhakam'da yok. Blazri'de yoktur. İbn-i Khaldun dahi bundan bahsetmedi. Abul Faraj 13. Hicri'nin ortasında ve 7. Hicri'nin başında bir kaynak vermeden bundan bahsetmiştir. Profesör Butler Yuhanna Nahvi konusunda araştırdı ve dedi ki o 642 senesinde ateşin verilmesi zikredilmiştir. O zaman o yaşamıyordu. Daire Maruf Britanya zikretti. Yuhanna 5. Hicri'nin sonunda ve 600 yılın başında vardı ve Mısır 7. yüzyılda fethedildi. Onun için Butler doğru söylemiştir. O ölmüştü o zaman. Sonra bu ki var olan olay, beyan edilen olaydan çok önce ölmüştü o. Sonra bu ki Doktor Hasan İbrahim Hasan Profesör İsmail'in senediyle kendi risalesi Tarih Amr bin As'ta yazmıştır. O devirde Dar-ı Kutub İskenderiye kütüphane mevcut değildi. Çünkü o zaman onun iki kısmından bir kısmı Julius Caesar, Julius Caesar bir gaye olmadan sebepsiz olarak 46 Hristiyan Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın doğumundan önce ateşe verdiydi. Ve 12. kısmı dahi yok olduydu. Bu olay Fülfül Papaz'ın emriyle 4. yüzyılda oldu. Profesör Butler yazıyor. Abul Faraj'ın hikayesi tarih bakımından yalnız hikayedir. Uyduruktur, gülünçtür. Kitabı yakmak isterlerse bir defa ateşe verilebilirdi. 6 ayda ateşe verildi. Onlardan birçok çalınabilirdi. Araplar konusunda denilmiyor ki onlar bir şeyi telef etmiş olsunlar. Gibbon yazmıştır. İslami talimat. Bu rivayete muhaliftirler. Çünkü onun talimatı şöyledir. Savaşta Yahudi ve Hristiyanların kitaplarını yakmak caiz değil. Ve bilgi, felsefe, şiir ve din dışında diğer bilgilerin kitaplarına gelince İslam onlardan istifadeyi caiz bırakmıştır. Müslümanlar kiliselerde ve oradaki eşyaları zarar vermek, hatta zimmiyete, din hürriyeti vermiştir. Akıl bunu kabul edebilir mi? Emirül Müminin İskenderiye kitaphanesini ateşe verilmesini emretsin. 1. Halife radıyallahu anh kendi eseri Tasdik Berain Ahmediye'de bundan zikrederek cevap verdi. Diyor ki Felumuz Hakim ve Fazıl Acal'ın yolunda Amr ordu kumandanı Emirül Mu'mininin Ömer Halife 2. halifenin bu kitabı konusunda sordu. Halife dedi ki hemen ateşe verilsin. 6 aya kadar bütün hamamlarda yandı. Diyor ki insanlar böyle diyorlar. Bu itiraz yalnız papazların uydurmasıdır. Gerçek yoktur bunda. Ve illa düşünsünler insanlar. İlk şu ki eğer İslamiyet'in adiletlerinde bu olsaydı İslamlar Hz. Ömer Halife radıyallahu anh kendi zamanında
Yahudi ve Hristiyanlar kitaplarını yaksaydı. Çünkü bu iki din, pak kitaplara din, İslamiyet'in ilk muhalifi idiler. Sonra Mecus ilere Müslüman üstün çıktılar ve bir tarih göstermiyor ki İslam onların kitaplarını yakmış olsun. Bu fiil eğer İslam ve Hulefai İslam'ın bu alışkanlık olsaydı her yerde bu olurdu ve mani yoktu hiçbir şey. İkincisi şu, birinci Halife radıyallahu anh diyor, eğer dini kitaplarını ateşe verilmesi, İslami kralların işi olsaydı, Yunani felsefe, Yunani tıp, Yunani bilgilerin tercümeleri Arapçada muhal olurdu. Üçüncüsü şu ki eğer kitapların ateşe verilmesi yoluna girerlerdi, Mukazzeb Brahim Ahmediye tekzip ediyor, onun cevabına yazıyor. Kendi ülkesinden bir benzeri verirdi. İskenderiye gitmesine gerek olmazdı. Burada Hindistan'da Hindi kitapla ateşe verildi. Dördüncüsü şu ki 700'den daha fazla Müslümanlar Hindistan'da saltanat sürdüler. Bu arada Ramayana, Gita, Mahabharat ve onların misli Ling Puran, Markundi meşhur kitaplar vardır. Hala dini kitaplardır ve mukaddesdir. Kabul ediliyor. Hiçbirinin ateşe verilmesi duyulmamıştır. Bu kitapların bazılarının kitap tercümesi yapıldı. Bu Hindular nasıl anladılar ki Müslümanlar kitapları yakıyorlar, insaf ile düşünün. Bu itiraza cevaben Tasdik Brahim Ahmediye'de Hazreti Mevlana Abdülkerim radıyallahu anh dahi yazmıştır bir not. Diyor ki eğer o ana kadar bu olay araştırılmamıştı ve asıl durum ortaya çıkmamıştı. Bu Müslümanlar suçlanıyorlardı. Fakat şimdi insaflı, haklı ulemalar çok azdır. Bu boş itiraz yapsınlar Müslümanlara. Bunun sebebi taassub yahut bilgisizlik idi. Ve şimdi bile bu suçlayanların elinde bir delil yoktur. Bu hikayeyi beyan eden iki tarih yazarları 580 sene sonra ortaya çıktılar. Ve hiçbir senet ileri yoktu kaynakları. Saint Croix İskenderiye'nin kitaphanesinin araştırmasında birçok kitap yazmıştır. Bu rivayeti yalanlamıştır. Ve öğreniliyor ki bu kitaplar Julius Caesar'ın savaşında ateşe verildi. Pluta dahi Life of Caesar da yazıyor. Julius Caesar düşmanların eline girdikten sonra kendi gemilerini ateşe verdi ve o kadar savaştı ki İskenderiye'nin kitaphanesi tamamen ateşe vermiş oldu. Hidden kendi kitabı Dictionary of Dates Relating to All Ages da yazmıştır. Bu rivayetin yanlış rivayeti yazmıştır. Orada kendi araştırmasından bir not yazmıştır. Bu tamamen şüphelidir. Hazreti Ömer'in sözü. Eğer muhalife İslam ise onları ateşe vermeleri lazım. Müslüman olarak kabul etmeleri. Bunu bazı Tifisulos İskenderiye'nin bişopa mensup ettiler. O da 391 senesinde oldu. Daha sonra Kardinal Cemenes dedi o 1500 senedeydi. Sonra diyor ki bizim meşhur genç Doktor Leitner kendi kitabı Seninul İslam'da bu yanlış rivayete tabi olmuştur. Ve üzülerek diyor ki Doktor Bey bu araştırmada yenilgiye uğramıştır. Draper Bey, John Willing Draper meşhur kitabında önce yanlış ravilerden nakletti. Daha sonra bunun kabul etti yanlış olduğunu ve yazdı ki bu kitaplar Julius Caesar'ın ateşe verilmişti. Kamil olarak denilebilir ki bu söz tamamen etkisiz ve hikayedir. Ve eğer ağlamak gerekirse bunun üzerinde
üzülmek lazım. Bu olay doğrudur ki Mutassab Kardinal Cemenis 80.000 Arap kitapları medanında ateşe verdiydi. İspanya'yı Müslümanlardan bunlar aldılar. Hristiyanlar aldılar. Bütün Granada'nın kitaphaneden 80.000 kitap ateşe verdiler. Bu asıl ağlamak lazım İslamiyet'e suçlayacaklarını. Bakınız, conflict between religions and science. Orada bu referans vardır. Her neyse bu kitaphanenin ateşinin verilmesi referansıydı. Suçlanıyor. Berka fethi, Trablus vesaire. Bu zikri vardır. Mısır fethedilmesi ve orada barıştan sonra Amr bin As batıya doğru ilerledi ki bir tehlike baki kalmasın. Varka ve Trablus'ta Romalıların bir ordusu vardı ve insanları kışkırtıyorlardı. Mısır'da Müslümanlara savaşabilirlerdi. İskenderiye ve Merakeş arasındaki bölge Varka deniliyor ona. Bu bölgede birçok şehir vardır. Amr bin As 22 Hicri'de kendi ordusuyla birlikte Varka'ya doğru yürüdü. İskenderiye'den Varka'ya doğru çok yemyeşildir yol ve insanlar çoktur orada. Oraya ulaşmak için düşmanın hiçbir planıyla baş başa kalmadılar. Oraya ulaştığı zaman insanlar cizye vermeyi kabul ettiler ve barış yaptılar. Ondan sonra Varka'daki insanlar Mısır valisine giderlerdi ve kendi haraçlarını verirlerdi. Müslümanlar tarafından hiçbirisinin onlara gitmesine gerek kalmazdı. Bunlar en fazla sade insanlar idiler batıda. Onlarda bir fitne yoktu. Amr bin As oradan çıktı ve Trablus'a doğru gitti. O da korunmuş kalelerin şehriydi. Orada Romalıların büyük bir sayısı oradaydı. Müslümanların gelişinin haberini alarak kendi kalelerin kapılarını kapattılar. Ve mecburen Müslümanların çevirisini göğüs gerdiler. Müslüman bir aya kadar çeviri kaldı. Müslümanlar barışa ulaşamadılar başarıya. Deniz vardı. Deniz ve şehir arasında bir duvar yoktu. Müslümanların bir cemaati bu sırrı öğrendiler. Ve arkadan deniz tarafından şehire girdiler. Takbir nara sloganını attılar. Şimdi ordunun önünde kendi gemilerde kaçmak dışında baki bir yer kalmamıştı. Onlar kaçtılar. Arkadan Amr bin As onlara saldırdı. Onların çoğu öldürüldü. Kaçanlar dışında şehirdeki malzeme ganimet malı olarak Müslümanlar ele geçirdiler. Trablus'tan sonra Amr bin As kendi ordusuna yaydı bölgede. Batı'da zaferleri tamamlayarak Tunus'a gitmek istiyordu. Bu arada Hazreti Ömer radıyallahu anh'u mektup yazdı. Hazreti Ömer İslami ordusuna yani orduya göndermek istemiyordu yani cepheye. Öyle bir durumda ki Suriye'den Trablus'a kadar zaferler yüzünden daha mutmain değildi ve İslami orduya Trablus'ta kalmayı emretti. Hazreti Ömer Faruk hilafet devrinde İslami saltanatın dairesi uzak bölgelere kadar gitti. İslami saltanat doğuda Ceyhun ve Sind bölgesinden batıya Afrika'nın çölüne kadar ve kuzeyde Eşya Küçük ve Armenya ve Nuba'ya kadar alemi bir memleket olarak ortaya çıktı. Nuba Mısır'ın güney bölgesidir. Çok geniştir. Orada değişik kavimler ve dinler ve milletler kültür vardır. İslami hükümette. Mısır bölgesinde değil bu bölge Müslümanların etkisi altında. Değişik kavimler, değişik medeniyetler vardı orada. Hepsi İslamiyet'in rahmetinde barışçı içinde kaldılar. İslam dini kendi inançları ve ibadetler ve medeniyetin muhalefetlere rağmen dünyada bütün haklar verdi ve onlara saygı gösterdi onların haklarına. Savaşlar esnasında Müslümanların ibadetleri nasıl olurdu?
Bunu zikrini yaparken Hz. Müslim Maud radıyallahu anh diyor, dünyada her şeyi çok büyük işler birdenbire olmuyor. Yavaş yavaş oluyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında dahi bütün Müslümanlar teheccüd kılmıyorlardı. Yavaş yavaş alıştılar. Hatta öyle bir zaman geldi ki Hz. Ömer zamanında savaş esnasında dahi ispat ediliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bazen bırakıyordu. Müslüman teheccüd kılıyorlardı. Belki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem savaş esnasında teheccüd için kalmış olabiliyor. Fakat bazen kalkmıyordu. Fakat Hazreti Ömer zamanında Müslümanlar savaş esnasında dahi teheccüd kılarlardı. Bir defa Herakl geceleyin saldırmayı istedi fakat tartıştılar. Sonunda karar verdiler ki saldırmayalım. Çünkü Müslümanlara geceleyin saldırmak faydasıdır. Çünkü onlar asla uymuyorlar. Teheccüd namazı kılmaya devam ediyorlar. Bu da ilerlemenin alametidir. Başlangıçta yoktu. Başlangıçta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun için çok tahris etti. Teşvik etti. Daha sonra yavaşlar dahi buna alıştılar. Harişeddin halifelerinin savaşlarından bahsederek diyor ki Müslim Maud radıyallahu anh, İslam bazı maslahatlara tabi olarak zulüme göğüs germeyi öğretmiştir. Allah-u Teala tarafından izin vardır. Eğer birisi size bir tokat atarsa siz ona tokat atın. Orada şunu demiştir. Eğer mukabele yapmayı maslahata aykırı görürseniz sessiz kalın ve cevap vermeyin. Şimdi o delil ki genel olarak bu savaşlar için ileri sürülüyor. Bununla Hazreti Ebu Bakır, Hazreti Ömer ve Hazreti Osman'a düşmanın savunması oluyor. Biliyor ki Hazreti Ebu Bakır zulmetmedi, Kayser zulmetti. Hazreti Ömer zulmetmedi, Kisra zulmetti. Hazreti Osman zulmetmedi. Afganistan ve Buhara'nın ki kabileler ve Kürtler zulmettiler vesaire. Delil yok ki Hazreti Ebu Bakır niye onları affetmedi? Hazreti Ömer onları affetmedi. Hazreti Osman niye onları affetmedi? Diyebilirdi ki sizin ordu şu hata yaptı. Bunun için de bizden af dilesinler. Biz affedeceğiz. Affetmezse biz savaşacağız. Kayser'in önüne bunu ileri sürmediler. Sen ve senin ordun filan yerde zulüm yaptınız. Bizim talimat şudur. Düşmanı affedin. Onun için eğer af dilerseniz sizi affetmek için razıyız. O zulüm ettiyse hemen onun mukabilesi için kalktılar. Ve mukabileye devam ettirdiler. Kisra'nın orduları Irak'a saldırdılar. Siyaset bakımından eshablar ve Kisra arasında savaş caiz oldu. Fakat ahlak bakımından Hazreti Ömer diyebilirdi Kisra'ya, belki sen emir vermiş olmayasın. Belki askerler kendileri saldırmış olabilirler. Onun için biz bu saldırıyı göz ardı etmeye razıyız. Yeter ki sen bizden af dile ve utandığını söyle. Hazreti Osman da kendi zamanına söylemedi. Sen zulüm yaptın. Fakat bizim dinimiz af talimatı veriyor. Onun için biz sizi affediyoruz. Hemen o zulüme mukabele yapmak için kalktılar ve askerler gönderdiler, savaştılar. Ve o savaşı ilerlettiler. Sebep neydi? Eğer düşünürsek biz öğreneceğiz ki bunun sebebi yalnız şuydu. Hazreti Ebu Bakır biliyordu ki ne zaman tehlikeli olursa içte fesat olacak. Biliyorlardı ki Kayser saldırmadı. Allah-u Teala saldırmıştır ki Müslümanlar bu musibet vasıtasıyla kendi ıslahlarına dikkat etsinler ve kendilerinde yeni hayat yaratsınlar. Hazreti Ömer biliyordu ki yapmadı savaş. Allah savaş açmıştır ki Müslümanlar gafil kalmasınlar. Dünyaya yönelmesinler. Her zaman uyanık kalsınlar. Hazreti Osman biliyordu. Bazı kabileler Müslümanlara saldırmadı. Allah-u Teala saldırmıştır. Ki Müslümanlar uyanık kalsınlar. Onların içinde yeni bir ruh ve yeni bir hayat ortaya çıksın. Bu hutbe esnasında Müslim Maud beyan ettiydi.
Bu bakımdan Hz. Müslim şunu dahi beyan etti. Cemaate nasihat etti. Musibetler geliyor. Zorluklardan içinden geçmek gerekiyor ki manevi olarak ilerleme olsun. Bu usulü bugün dahi hatırda tutmak istersek zorluklar ve musibetler, bu musibetler bizi Allah-u Teala yaklaştıran olmalı. Bu zaferlerin sebebi oluyor. Eğer bunlarda biz geri kalırsak korkarak ve İslam'ımıza dikkat etmezsek o zaman ilerleme olamaz. Evet, ilerleme olursa, musibetler yok olursa o zaman da Allah ile alakamız kalmalı. Fakat bu günlerde özellikle Allah-u Teala'ya daha fazla dikkat etmemiz lazım. Ve manevi ilerlememe ve dikkat etmemiz lazım. Müslim Maud aynısını yazmıştır. Eğer biz onu anlamadıysak hiçbir şey anlamadık. Ve bu anlaşılan bir şey, budur bugün Ahmediler için. Her Ahmedi için bugünlerde. Elhamdülillahi nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yahdihillahu felâ mudille lehu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.